Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sailin. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin itu tentang hadis ketika Sayyidah Aisyah ketika haid, beliau waktu itu loh dingin, waktu Rasulullah dalam kondisi sholat, dalam kondisi wirid, kemudian disuruh mendekat oleh Rasulullah. Kata Sayyidah Aisyah, saya haid ya Rasulullah. Terus kata Rasulullah, kamu buka, kamu singkap fakhidaiki, kamu buka kain yang menutupi paha, kedua belah paha kamu itu. Lalu dibuka oleh Sayyidah Aisyah. Kemudian Rasulullah meletakkan pipinya dan dadanya di paha Sayyidah Aisyah. Itu waktu Sayyidah Aisyah ngantuk, kemudian dibangunkan Rasulullah, disuruh kayak gitu tadi. Gitu. Kemudian ada dawuh wa hannaitu alaihi hatta tafi'a wa nama. Tapi ternyata hanna itu di sini, ketika saya lihat di kamus, bermakna merkungkung. Merkungkung itu dalam artian, jadi ketika Kanjeng Nabi tidur di paha Sayyidah Aisyah merkungkung, istilahnya menundukkan kepalanya, didekatkan Rasulullah. Paham? Nah, tambah lebih hangat Rasulullah itu. Paham? Tambah lebih hangat sampai tertidur. Bismillahirrahmanirrahim. Babu qiraatir rajuli, utawi iki iku bab kang nerangake macane wong lanang fi hujri imraatihi utawa fi hijri imraatihi, ing dalam kamare wadone Allah ya Rabbi ya Karim rajul. Wa ya khali utawi imra'ah iku haidun wong sing haid. Nah, bab ini menjelaskan tentang bolehnya seorang laki-laki membaca Al-Quran di kamar perempuan yang mana di dalamnya itu ada istrinya, yang istrinya dalam kondisi haid. Jadi babu qiraatir rajul fi hajri imraatihi. Nggak apa-apa, kamu laki-laki yang ingin membaca Al-Quran di dalam kamar, di kamar itu ada istri kamu yang dalam kondisi haid, itu nggak masalah. Wa kana lan ono sopo Abu Wa'ilin Abu Wa'il khabarikana iku yursilu utusan sopo Abu Wa'il ngutus khadimahu ing pembantune Abu Wa'il, wahia utawi khadimahu iku haidun wong wadon sing haid. Ngutus nang ndi? Ke siapa? Ila Abi Rozinin, maring Abi Rozin. Ngoten. Seperti di dalam satu kisah pendek ini, dulu Abu Wa'il mengutus pembantunya untuk apa? Mendatangi temannya Abi Rozin, yang mana pembantunya perempuan tadi, ya, ini ceritanya Abu Wa'il menyuruh pembantunya untuk ke rumah Abi Rozin. Nah, pembantunya ini perempuan dalam kondisi haid. Fatatihi mongko nekani Allah ya Rabbi ya Karim sopo khadimah ing Abi Rozin. Kemudian jenenge pembantu diutus ya nurut. Kemudian pembantu perempuan tadi melaksanakan perintah tuannya. Nah, permasalahannya tuannya itu menyuruh mengantarkan Al-Quran. Saya tolong terno Quran iki nang Abi Rozin. Nggih, ya tuan, gitu katanya. Fatatihi mongko nekani sopo khadimahu ing Abi Rozin bil mushafi kelawan gawa mushaf. Kilo gawon Quran iki kasihkan ke Abi Rozin. Nah, apa yang diperbuat oleh pembantu perempuan yang haid itu tadi? Fatum sikuhu mongko ngeker sopo khadimah ing mushaf bi ila qatihi utawa bi ala qatihi, kelawan gantungan mushaf. Jadi gak langsung dibawa dengan tangan, itu bukan, tapi dengan memakai
Nek cara saiki ku nggawa apa? Ana tas, ya ta? Tas dimasukkan ke dalam atau cantolan atau apalah, gantungan. Jadi hadis ini bukan memanai, bukan menunjukkan bahwa Al-Qur'an dibawa langsung dengan tangan dalam kondisi haid, itu enggak. Tapi apa? Tapi dengan memakai kantong atau memakai gantungan. Gitu ya. Itulah pentingnya. Kemudian haddatsana Abu Nuaim. Nyeritakake ingsun sapa Abu Nuaim Al-Fadl ibnu Dukainin. Al-Fadl bin Dukain. Sami'a Zuhairan. Sami'a wis krungu sapa Abu Nuaim utawa Al-Fadl. Sami'a wis krungu sapa Al-Fadl Zuhairan ing Zuhair. An Mansur bin Safiyah, saking Mansur bin Safiyah. Hadis ini diceritakan dari Abu Nuaim Al-Fadl bin Dukain, yang mana Abu Nuaim mendengar langsung dari Zuhair, dan Zuhair dari Mansur bin Safiyah. Ya, ibarat omongan itu runtutannya jelas. Ngono lho. Jere sapa kon? Jere Mukhlis. Mukhlis jere sapa? Mukhlis jere Busra. Busra jere sapa? Pak Minto. Pak Minto jere sapa? Jere bojone. Bojone jere sapa? Dan semua yang disebut-sebutkan itu namanya tidak ada cacat secara syar'i. Katakanlah cacat secara syar'i. Ternyata ada salah satu nama yang disebutkan tadi, ada yang pernah berbohong, maka ditolak hadis kayak gitu. Paham? Sepanjang secara bohong satu saja. Kon kira-kira mungkin seumur hidup bohong satu kali? Mungkin? Sing ono sedina sekali. Iya apa enggak? Yang ada sehari sekali. Koyok ngombe pil lho. Wong awak saiki nek gak goro sedina meneh wis gatel kabeh. Iya apa enggak? Mencret gak karo-karuan kudu goro. Demi alasannya demi menyelamatkan, halah saking bijukan nae. Iya apa enggak? Tapi bohong itu juga enggak ada apa-apa kalau ada alasan. Gitu loh. Secara syar'i di kitab-kitab tafsir itu Nabi Ibrahim pernah berbohong. Nabi Ibrahim itu selalu merusui orang-orang yang kasih duit di sesajen. Jadi dulu itu ada patung yang mana orang-orang itu dulu selalu melemparkan duit receh di depan patung sesembahan itu. Paham? Tujuannya apa? Orang dulu itu biar barokah, cek jembar segini. Ngono lho bus karepane wong biyen. Ya, zaman Nabi Ibrahim. Nah, duit itu numpuk, kemudian makanan-makanan juga banyak. Ada yang PT opor, ada yang macam-macam kan? Apa jenenge? Sesajen ya. Nah, akhirnya Nabi Ibrahim itu mengambil semua apa itu duit-duit sesembahan itu tadi, diambil oleh Nabi Ibrahim. Ketika ditanya, kamu tahu duit-duit kok nggak ada habis semua? Ya nggak tahu. Loh, bohong apa enggak itu? Padahal tahu kan? Kedua, bohong tentang istrinya. Ketika Nyai Saroh, ayu Nyai Saroh, itu ayu. Paham? Nyai Saroh, bukan disowankan pada nang kiai. Nabi Ibrahim dipanggil oleh Fir'aun. Waktu itu Fir'aun bukan zaman Nabi Musa, entah Fir'aun keberapa. Nabi Ibrahim mengajak istrinya Nyai Saroh. Nah, ketika yang namanya Fir'aun itu langsung jatuh cinta terhadap siapa? Nyai Saroh, karena cantiknya luar biasa. Ditanya Ibrahim, ya Ibrahim, siapa itu? Apa jawaban Nabi Ibrahim? Pokoknya bukan istri, entah itu saudara, entah itu apa, pokoknya bukan istri. Tapi kenapa kok Nabi Ibrahim malah berbohong? Ternyata Allah menyeting seperti itu. Paham? Gara-gara dijawab itu istrimu, bukan. Wah, langsung namanya Fir'aun, asik, jos gandos pokoknya, lagi single. Artinya saya berhak untuk memiliki dia. Akhirnya yang namanya Fir'aun tertarik, lalu oleh Ibrahim disumanggake. Elek kan ketone elek. Tapi Nabi Ibrahim tahu betul rencana Allah dan tahu betul Allah sudah memberitahu apa keadaan nantinya. Udah, kamu ikut aja ke Fir'aun. Gitu.
Akhirnya dalam kisah-kisah itu ya dijadikan istrinya si Fir'aun. Apa yang terjadi? Ketika Fir'aun itu mau menjamah atau mendekat pada Siti Sarah tadi, tidak pernah berhasil. Entah itu cahaya yang memukau, entah itu bergetar, entah itu apa, pokoknya nggak pernah. Akhirnya pusing jeneng Fir'aun iki. Wong iki opo yo? Cek sakti ini di apa-apano gak kena. Itulah rencana Allah yang sudah diberitahukan pada Nabi Ibrahim, karena Allah lebih tahu. Allahu a'lamu bima lam ta'lam. Ya, Allah lebih tahu dari apapun yang kamu tidak tahu. Akhirnya apa? Akhirnya yang namanya Fir'aun tadi, sebenarnya kamu itu siapa? Baru mengaku, saya istrinya Ibrahim. Siapa Ibrahim? Ya yang kemarin saya tanya ini tuh. Iku lah. Nah, iya, kata orang katanya dia nabi. Ya memang iya. Nah, apa yang diajakkan suamimu terhadap manusia? Begini. Langsung bilang sama istri suamimu, asyhadu an la ilaha illallah. Jangan paham ini bukan Fir'aun musuhnya Nabi Musa. Sebelumnya, paham enggak? Gitu loh, Fir'aun keberapa tak rasa nggak tahu. Ya mungkin itu kurang lebihnya kisahnya seperti itu. Barangkali ada yang lebih lengkap atau ada yang keliru. Ya namanya itu bisa saja ini kisah Israiliyat. Kisah Israiliyat itu boleh kamu nggak percaya, boleh percaya. Seperti kisahnya Harut dan Marut. Ya, malaikat yang dihukum oleh Allah, yang Harut dan Marut apa? Kepalanya di bawah, kakinya di atas, dirantai, kemudian dimasukkan ke laut. Sampai sekarang ada di laut Babilonia. Bahkan di Babilonia itu ada sumur. Jika sumur itu dibuka, maka terdengar teriakan Harut dan Marut minta tolong. Bukan minta tolong agar dilepaskan, bukan. Karena itu pilihannya sendiri. Ketika ditawari Allah, kamu siksa neraka atau siksa di dunia? Ya mending di dunia ya Allah. Separah-parahnya dunia tidak separah di akhirat. Akhirnya digantung di laut itu. Itu kisahnya sangat panjang. Dan salah satu yang mengisahkan adalah Abbas, paman Rasulullah. Tapi ditafsir, kisah-kisah seperti Harut Marut yang mempelajari ilmu sihir. Karena malaikat yang namanya Harut Marut itu ingin menjadi manusia. Karena Allah sangat memuji para malaikat, istilahnya gini, para malaikat itu heran sesama manusia, kok bisa-bisanya maksiat, padahal sudah dicukupi oleh Allah, gitu loh ceritanya itu ya. Kok bisa-bisanya kamu itu maksiat, padahal Allah lebih cukup dari segalanya, gitu. Akhirnya Allah bilang, lah konse. Kamu nggak merasakan jiwa-jiwa seperti manusia yang punya syahwat, punya keinginan. Kalau kamu punya seperti itu, kamu pasti melakukan seperti manusia. Iman kamu tergantung tebal tipisnya iman kamu. Nah itu mohon sama Allah, ya Allah, saya mohon jadikan manusia sebentar saja. Gitu. Kuat takon. Kuat. Saya usahakan kuat. Memang iya awal-awal kuat. Tapi sesuai, kena wedok, pupu mulus, pipi mulus, wis terter bisa. Malaikat iso terter. Akhirnya ya apa? Ya bla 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 kisahnya panjang, itu Israiliyat. Akhirnya disabda dengan Allah menjadi bintang, entah itu bintang Surya, entah itu bintang apa, sampai sekarang masih bisa dilihat. Itu kisah Israiliyat. Artinya seperti mitos yang disampaikan orang Yahudi atau Bani Israel yang kebenarannya itu masih dipertanyakan. Paham maksudnya? Wah, gak percaya aku. Gak apa-apa, sing ngongkon percaya sopo. Ya apa enggak? Sing ngongkon percaya iku sopo. Gak usah, gak percaya gak apa-apa. Kalau percaya, ya gak apa-apa, lutung lah. Kena digawe bahan cerita anak ino kabeh turu. Ngono sih? Agak ruwet, ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Male ya cerita blakrak. Bahas maca Quran nang kamar jebus cerita ngene-ngene. Gak temen aja di busro ngono. Allah ya Rabbi ya Karim. Anna ummahu sak temene ibu Mansur bin Sofiyah
iku haddatsathu nyritakake sapa ummahu ing Mansur anna Aisyah sak temene Sayyidah Aisyah radhiyallahu an iku haddatsatha nyritakake sapa Aisyah ing ummahu anna nabiyya sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa jeneng Nabi iku yataqiu leleangan. Leleangan iki apa sih? Leyeh. Nah, paham? Mulane kon nek foto kancamu rada inta muttaqi, muttaqi layangan, tapi nek nonton iki inta ngawa. Allah ya Rabb ya Karim bismillahirrahmanirrahim. Iku yattaqiu laliyangan utawa ya leyeh sapa Kanjeng Nabi fi hujri ing dalam kamar ingsun. Wa ana lan utawi ingsun hal mriki. Wa ana lan hale utawi ingsun iku haidun wong sing haid. Tsumma yaqra'unu maca Al-Qur'an engkul Al-Qur'an. Apa dalilnya? Hadisnya bahwa membaca Al-Qur'an di kamar istrinya yang sedang haid diperbolehkan. Nah ini ya. Nabi dulu pernah leyeh-leyeh di kamar Sayyidah Aisyah ya, turun miring utawa turu-turuan atau lagi nyantai. Nah, ketika itu wa ana haidun, aku lagi haid. Tsumma yaqra'ul Qur'an. Rasulullah daripada nganggur, daripada nyekel remote nek wong saiki, maka Quran sing diwaca. Nek kon remote paling. Nah, niku. Terus remote mari ngono sing wedok seneng sinetron Korea. Sing kon seneng silat. Ya wis. Cocok wis akhire praktek bojone disilat. Nah, ditendang ngoten. Adik seneng India bareng kayak sopo iki? Himai. Ketika dijejek langsung egal-egol nyanyi. Ya bangga, jumpa sae. Lah ngene iku. Lah iku. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah paham kira-kira ya? Nah, di sini itu kalimat haid atau haid itu dikatakan nifas juga bisa. Itu apa pertamanya itu kok tiba-tiba kata haid menjadi nifas? Secara fikih itu beda. Kalau haid itu adalah darah yang keluar pada perempuan setiap bulan sekali ketika waktunya. Yang mana di dalam fikih sudah dikasih pelanggaran. Paling sedikitnya adalah 1 hari 1 malam. Kalau dihitung-hitung nggak sampai 24 jam, itu berarti istihadah atau bukanlah gitu. Harus, kula medal iku cuma 1 jam, mari selesai enggak. Ya udah, disimpan aja 1 jam. Setelah itu tunggu dulu sampai nanti. Pasti biasanya keluar lagi. Paham? Keluar lagi. Nanti keluar lagi. Kamu hitung di dalam selama 2 hari atau sehari, selama kamu nyicil cracrote nyicil, hitungan 1 jam, 2 jam. Ternyata dihitung, dikalkulasi masih 12 jam. Berarti belum haid. Paham? Gitu loh, belum haid. Nanti ketika benar-benar haid, nanti sholat kamu yang kamu tinggalkan itu nggak pakai ngodok. Tapi ternyata ketika kamu hitung ternyata belum ada 12 jam, 24 jam, ternyata itu bukan haid. Maka ketika kamu itu sudah suci atau sudah nggak keluar lagi, maka kamu kodok sholat yang ketika waktu ragu ini haid atau tidak. Karena untuk mengkalkulasi 24 jam. Kira-kira paham? Kalau sudah dihitung 24 jam semua, tapi sudah nggak keluar lagi, belas sampai sebulan nggak pakai keluar, ya sudah, yaitu haid tadi. Selama satu hari 1 malam 24 jam itu haid sudah. Bang, ketika kamu meninggalkan sholat sudah nggak perlu mengkodok lagi. Ngono ya, iku lemahnya perempuan. Nah, wong wedok lah seneng ngono sih, sapa dilabrak. Kanjeng Nabi dilabrak kok mriki. Ngono lho. Ya napa Rasul? Jenengan ngomong jenenge tiang jaler sing apa iku sing kuat, estri lemah. Ya apa ya? Wong wedok iku nglabrakan ya. Iki nglabrakan, aja nglabrakan. Ngelabrak nang bojone dhewe gak apa-apa. Ya apa cak? Wingi kaya 50.000 saiki 10.000. Sing ndi 40.000? Nang ndi? Istri itu kalau menuntut suaminya itu padha ambek ngekeki dalan rezeki bojone. Metu cabus.
Ngono lho, Cak Bus. Wingi kek 200. Terus winginane enggak, winginane maneh enggak. Seminggu Cak Bus gak. Maring kek 200.000 apa iku? Maring 200.000 ada ngledeki menene gak blas. Lah iku nuntut to. Nang di duwe. Sampeyan nyimpen wong wedok ya, gak ngawur nyimpen nang ndi? Didekek nang tas ya gak iso. Ya nang omahe. Piro, Cak? Mek loro. Ya ojo lah. Ojo gak oleh wong lanang ngene iku. Paham ah? Laki-laki itu pengkhianat jika apa? Selingkuh. Jangan selingkuh. Atuk ngomong wae. Ngomong iku anjurane Kanjeng Nabi. Paham ah? Ngono lho, wong Islam iku kudu niru Kanjeng Nabi. Dik. Apa, Cak? Aku sabar disulak dodol ta. Lah terus apa? Nah, aku nang daerah Rungkut kene iku. Ana wong iku langgananku. Terus sing Ima ndolek sotil. Terus lah dhek nang aku tak seneng. Lah sampean ya kok ngomong lah. Gak apa-apa lah masih sapluk sotil gak apa-apa. Ya Pak, tapi ngomong. Gagah wong lanang iku gagah ngene iku. Paham? Tidak ada satupun yang gak ngomong. Mbak Yaida ngomong apa anane? Mbak Yai Lirboyo ngomong apa anane? Ngono ngomong apa anane? Gagah, ya iku kiai. Paham? Kon gak wani sengit-sengit. Akhirnya apa? Tukaran ae. Tukarane gak krono apa. Alang gledek tukarane krono selingkuh. Itu laki-laki pengecut. Dani bingung. Iki nang sapa iki? Soale aku gak duwe bojo aku. Bingung Dani iki bingung iki. Nang sapa iki? Dadi nek kon ngene ngrungokno e. Nek Dani kok males. Kayak ibaratnya wong wis putus asa iku tadi. Wis putus asa iki. Ngrungokno wis gak ono arahe iku san. Iku. Iya aku tuh ngomong. Hargailah orang ngomong itu. Itu sangat luar biasa, langka, nadir, minan nawadir. Itu sangat sesuatu perkara yang langka. Ngono lho. Bagi perempuan yang enggak menyetujui, ngomong aja. Gak, Cak, gak. Ya enggak. Enggak ya, Cok. Ya apa, Dik? Iki sing biasa tuku tereng nang aku benisi lho, Dik. Ibaratnya ya. Nah, ngono. Nah, terus ngono. Ya wis, pokoke ngene. Ya wis, gak apa-apa. Ngono lho iku gagah jenenge, paham ah? Ngono wong gagah kok dilokno, dinyinyiri, dibuli. Iso sengit-sengit, ngerti sengit-sengit? Apa itu? Sembunyi, perang kok sembunyi. Laki-laki seperti panglima. Ngono lho, sapa iku? Zakaria. Durung rabi wis diarah telu. Iki kayak Kanjeng Abdul Qadir Jailani. Rencanae engko meniki dina Selasa arek iku tak nikah. Engko dina Rebo arek iku. Wah, rabi sampe papat. Ayo ngomong ngono gak dimasak mbek ibumu kon. Temenan, sing gagah, panglima. Wong lanang iki panglima, paham ah? Panglima. Ramuten bojone, anake kabeh, ramuten. Aja adik mundur. Paham ah? Apapun kudu wani. Didepi ae. Paham maksudnya? Ojo ngono anake tambah, tuku ngene. Kau niku mikir nang rezekimu. Gak melok-melok urusan rezeki, jodoh, pati, wis lah aja melok-melok, iku urusane Gusti Allah. Lah saiki samane Ica iki, ternyata takdire dadi mantune Jokowi. Ayo ngomong kon. Nek wis takdire, nek teko azali Ica, ndi omahmu? Kalimantan apa ndi? Irian Jaya. Ndi Lampung? Ica. Ternyata bojone Jokowi atau Bapak, mau aku salah. Gak iso, mau ya ini salah. Gak mantune Jokowi ibaratnya ya. Wis menantu Jokowi. Wis. Gak iso. Apakah itu enggak terjadi? Pasti terjadi. Sopo sing iso nolak? Iya apa enggak? Ustalah, bapak mantune Jokowi, SBY, Soeharto utawa apa? Pokoknya gak rabi ambek kucing lah wis. Nek rabi ambek kucing, ambek garangan, ambek tikus baru nyinyirono iku. Sedih gak iso ngaji apa? Rabi ambek hewan. Anak apane? Lha iku pantes. Sedih dadi mantune Jokowi. Sampe lha apa kon?
Persis koyok sinetron nang Korea. Persis. Nara sing cuek gak ngurus. Ya wis berarti rezekimu. Ana sing ngono, alhamdulillah dongakno ya. Aku ya oleh jodoh kaya awakmu. Lah sing gak tepak ya ngono. Nah, padahal mbak-mbak bareng. Nih, nang pasar bareng. Keliru Gusti Allah. Gak paham aku artinya Gusti Allah disalahno Gusti. Yes, ayat tak terusno. Bismillahirrahmanirrahim. Babuman utawi iki kubab kan jelasake wong sama kang ngarani sapa seman an nifasa ing nifas. Haidon ing haid. Sita. Walah Kang Hendra. Wong kane kipas angin gak tapi adem kok dadi nang ademe enak apane. Ternyata Kang Hendra, ana situk sing durung roset itu. Ngono roset, sobusro. Haddatsana nyritakake ingsun sapa Al-Makiyyu Maki Ibnu Ibrahim qala haddatsana Hisham an Yahya bin Abi Katsir an Abi Salamah anna Zainab satamni Zainab ibnata Ummi Salamah putrine Ummi Salamah iku haddatsathu nyritakake sapa Zainab ing Abi Salamah anna Umma Salamah satamni Ummu Salamah iku haddatsatha nyritakake sapa Ummu Salamah ing Zainab. Rupanya apa? Qalat ngendika sapa Ummu Salamah. Bainana ing dalam antarane ing dalam antarane utawi ingsun. Iku ma'an Nabi serta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku muttaji'an turun miring lho, turu miring. Fi khamisatin ing dalam kemul, turu nang kemul. Ngoten. Id khittu. Nah iki nuli khet ingsun tengah-tengah aku leyeh-leyeh tidur dengan menggunakan selimut, ternyata aku khet. Itu kata Ummi Salamah, bener ya? Ummi Salamah garwane Kanjeng Nabi. Aku khet. Lah fan salatu mongko Allah ya Rabbi ya Karim brosot ingsun. Fa akhadtu mongko ngalap ingsun siaba khaidati ing dodot khet ingsun. Dumadaan aku khet ketika saya tidur dengan kemul itu tadi. Melihat khet langsung aku berdiri. Kata Ummu Salamah. Untuk apa? Mengambil pakaian khet. Perempuan kan ada sendiri. Pakaian waktu suci ada, pakaian waktu khet ada. Baranglah bosnya kan gak pantas beginian itu. Terus didelok dapuranmu kabeh ngene lho apa? Ya nek wong Korea mulus putih ngene. Jenenge laler merosot. Duh, nawakmu gak laler. Curut-curut munggah iso. Wis lah gak usah deh begini-beginian ngono. Paham? Wis biasa ae. Nek waktu khet ya ngomong nang bojone lho. Lah iki lho Ummu Salamah ketika khet tiduran gawe kemul, ternyata khet langsung beliau berdiri mengambil pakaian khetnya. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi dawuh melihat itu. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, anufisti. Lah iki lho. Mestinya kan ahitti. Kon kheta ngono. Iki enggak gawe kalimat anufisti. Ngono. Allah ya Rabbi ya Karim. Anufisti atau anafisti. Ngono. Padha ae. Apa to khet sira? Nok nafisa berarti nafisat. Nok nufisa berarti den. Den tekani khet sira utawa anafisti ana to khet sira. Kon kheta iku ngomong nang Ummu Salamah. Kanjeng Nabi ngerti gara-gara memakai baju khet. Ngono ya. Ya, Ima, njaluk nang bojo, cak tukokno baju khusus khet. Ngono. Sing apik ya ana rendo-rendoe. Ngono lho. Baju khet padha baju riyaya. Ngomong kok nempur ya wingi gak ditukokno. Alasane corona. Padha aku iya soalnya. Terus mari ngono. Naam kultu mongko jawab ingsun naam nggih Kanjeng Nabi. Kon kheta nggih Kanjeng Nabi. Akhire fadaani mongko nyeluk sapa Kanjeng Nabi ing ingsun. Ya wis kene gak apa-apa jere Kanjeng Nabi. Padahal khet ya wis kene gak apa-apa. Fadaani mongko nimbali Kanjeng Nabi. Kemudian tidur bareng. Ngono ya. Fatajatu mongko
turu ingsun utawa lelayan utawa teturan ingsun ma'ahu sertane Kanjeng Nabi fil apa iki khamilati iki ing dalam satu apa kembul niku wae lho kene gak apa-apa. Wah ketika khed kan bojone kan tahu diri kula khed Kanjeng Nabi yes kene gak apa-apa ngidek jejer ambek Kanjeng Nabi dipeluk satu selimut tapi Kanjeng Nabi tidak menjima sing penting dipeluk ambek suamine. Kurang romantis ya apa Kanjeng Nabi? Babu mubasaratul haidi. Nah, ini bab menjelaskan tentang apa? Tetemunan kulit maring bojo sing haid. Boleh enggak saling bersentuhan ketika istri haid? Nah, ya ki rungokno zaka kanggo persiapan. Haddatsana nyeritakake ingsun sapa Qabisah. Qala ngendika sapa Qabisah haddatsana nyeritakake ingsun sapa Sufyan an Mansur saking Mansur an Ibrahim saking Ibrahim anil Aswati saking Aswad an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Aisyah kuntu aghtasilu ana wan nabi. Iki romantis lagi. Contoh romantis ya seperti ini. Nah, mulane aku ngenteni hadis teko Busra. Ya apa? Koyok ngene enggak? Ngono lho. Ngono. Ika seperti ini enggak? Kultu. Qalat ngendika sapa Aisyah. Kuntu ana sapa ingsun, iki Aisyah dawuh. Iku aghtasilu adus sapa ingsun. Ana tegese ingsun wan nabiyyu lan Kanjeng Nabi. Saya pernah mandi berdua dengan Kanjeng Nabi. Iya ta? Iyalah min inain saking wadah wahidin kang siji. Mandi berdua dengan satu bak mandi. Jadi artinya bak mandi satu dicemplungi wong loro. Mesra enggak ngono iku? Zaka bayangno. Bayangno, sia-sia bayangno. Mulane rabi yo. Sana. Kon niku yo. Soale iku za adi otasaaken nang kancamu. Lan langsung deket mang cucu. Jadi ngaji iki ngaji terapes direne. Terapes. Engko kancane sing duwe bojo dijak nang villa gak trimo. Pokoke ora sok ngejak bojo. Kudu adil bareng. Ya khas nurut kabeh gak ngejak bojo kanca-kancane. Iki gak ngejak bojo ya. Ya pinter ya. Gak krono gak arep bojone enggak. Demi kanca. Iku bagus ya, demi kanca. Akhirnya apa? Nang kono mentang-mentang Dani ngerasa dibelani ya. Wah, asik nurut kabeh aku. Ya iki berarti durung payu ngejak-ngejak wong. Kakak Bos, awe iku kakak Dan. Allah ya Rabb ya Karim bismillahirrahmanirrahim. Bus roket mang. Gak ndelok jam. Setelah Bus. Kilana utawi karo-karone ingsun utawa kita iku junubun junub. Loh, saya pernah mandi berdua dengan Rasulullah. Dua-duanya junub. Rasulullah junub, saya dalam kondisi junub. Mungkin semalam habis ya menjima lah. Pantes kan sama istri suami istri gitu loh. Kita berdua. Iya, dalam satu bak mandi. Ya iyalah. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yak muruni perintah sapa Kanjeng Nabi ingsun. Ngono. Nah, waktu itu Rasulullah menyuruh saya fa'attaziru mongko apa istilahnya ngono. Iki lho. Kembenan. Apa kemben iku? Ya sewek sing dianu teh, dikon gawe ngoten tok. Gawe gawian kembenmu. Nah, ibaratnya ngono. Bahasa Jawa kan kemben. Bahasa Indonesia apa? Sekarang ngerti yang kon gak tau ngono bojomu. Allah ya Rabb ya Karim, disuruh memakai pakaian untuk menutupi tempatnya itu. Maksudnya tempatnya itu ya alat vitalnya itu loh ya, yang sampai ke dada gitu. Gaya kemben. Kemudian fayubasiruni, iki gak waktu adus. Nah, waktu adus berdua karena tujuannya untuk mandi kan. Tapi ini dalam kondisi haid kedua-duanya Rasulullah masih tetap tidur dengan
istrinya. Tapi istrinya tidak boleh tidak berpakaian. Kamu pakai kemben agar tertutupi alat vital kamu. Paham maksudnya? Itu. Selain itu nggak apa-apa. Kon apa ini? Kon gaya ukir-ukiran, kon gaya terserah kon. Iya apa enggak terserah kon. Allah ya Rabbi ya Karim wa ana lan utai ingsun fayubasironi mongko tetemuan kulit sapa Kanjeng Nabi ing ingsun. Wa ana lan utai ingsun iku haidun wong sing khet. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yukhriju ngetokake ana maning. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yukhriju ngetokake sapa Kanjeng Nabi roksahu ing sirahe Kanjeng Nabi ilayya maring ingsun. Wa huwa utawi Kanjeng Nabi khali utawi Kanjeng Nabi iku mu'takifun wong sing iktikaf fa'alsiluhu mongko masuwi ingsun ing roksahu wa ana khali utawi ingsun iku haidun khet. Ngoten lho. Jadi ketika junub berdua pernah, ini contoh daripada romantisnya Kanjeng Nabi, pernah mandi berdua dengan istrinya yaitu Sayyidah Aisyah. Pernah lagi ada hadis dengan Ummu Salamah juga pernah, dengan pokoknya nggak Aisyah tok, cuma yang ada di sini Sayyidah Aisyah itu pernah. Kemudian Rasulullah juga tidur bareng dengan Aisyah ketika Aisyah haid itu juga pernah, tapi nggak pakai jima. Aisyah disuruh pakai lampin, pakai kemben, disuruh nutupi tempatnya yang haid itu. Pernah lagi Allah ya Rabbi ya Karim, Rasulullah mengarahkan kepalanya begini, menundukkan begini, padahal tubuh Rasulullah ada di dalam masjid dan Aisyah nyureni terus atau membasuh rambut Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidah Aisyah di dalam rumah, Kanjeng Nabi di dalam masjid, karena rumahnya itu sekali membuka pintu jendela kamar itu sudah masjid. Jadi Rasulullah di samping jendela itu sambil memiringkan kepalanya begini. Nah, gitu ya. Nah, Sayyidah Aisyah yang ada di kamar keluar dengan terbuka jendela, kemudian menyentuh wajah atau kepala Kanjeng Nabi, nyureni utawa membasuh. Artinya dua orang ini sudah beda tempat, yang satu di masjid, yang satu di rumah. Dan padahal Sayyidah Aisyah waktu itu sedang haid, itu nggak apa-apa. Sayyidah Aisyah sedang haid, Kanjeng Nabi di masjid, Sayyidah Aisyah haid, tapi untuk ngeladeni bojone, gitu ya, nggak apa-apa kayak gitu. Kemudian bismillahirrahmanirrahim, haddatsana nyritake ingsun sapa Ismail bin Khalil qala ngendika sapa Ismail akhbarana nabari ingsun sapa Ali bin Mushirin Ali bin Mushir qala ngendika sapa Ali bin Mushir akhbarana ngabari ingsun sapa Abu Ishaq sapa iku Abu Ishaq wa huwa utawi Ishaq iku As-Saibani bangsa As-Saibani an Abdi Saibani iku marga nang Yaman, nok Saiban iku marga Bani Alawiyin dzurriyyah teko Kanjeng Nabi. Dadi ana As-Saibani iku ana daerah Yaman kono, tapi nok Saiban iku dzurriyyah Kanjeng Nabi Bani Alawiyin, itu beda. An Abdurrahman ibn al-Aswad, Abdurrahman bin Aswad an Abi saking romone Abdurrahman an Aisyah saking Aisyah qalat ngendika sapa Aisyah kanat ana sapa ikhdana salah sijine kita iku idza kanat arikalane ana sapa ikhdana iku haidon khabari kana mansuban diwaca nasab iku haidon khaid fa arada mongko ngersake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayuba siraha ing yento tetemuan kulit sapa Kanjeng Nabi ing ikhdana amaroha mongko perintah sapa Kanjeng Nabi ing ikhdana antat tazira ing yento lampinan utawa kembenan utawa nutupi kain fi fauri haidatiha ing dalam ketika bancar-bancare khete ikhdana summa yubasiruha nuli ngumpuli utawa tetemuan kulit sapa Kanjeng Nabi ing ikhdana qalat ngendika sapa Aisyah wa ayyukum lan utawi endi-endi sira kabeh iku yamliku bisa ngempet sira kabeh irbahu ing
syahwat sir irbahu ing syahwate ayyukum kama kana kaya oleh ana sapa nabi sallallahu alaihi wasallam iku yamliku ngempet sapa kanjeng nabi irbahu ing syahwate kanjeng nabi tabahu nganut ing Allah ya Rabb ya Karim hadis ing hadis sapa Khalidun Khalid wa Jarir lan Jarir An-Saibani. Rasulullah dulu itu, ini kata Aisyah, kata Sayyidah Aisyah, Rasulullah itu dulu ketika istri-istrinya lagi haid, Rasulullah jika waktu gilirnya, maka beliau tetap tidur bareng dengan istri yang lagi haid itu. Tapi jangan dimaknai tidur seperti tidak haid. Jangan dimaknai tidur itu menjima, tapi tidur hanya berpelukan, kemudian bersentuhan kulit, itu nggak ada masalah. Paham? Nggak ada masalah. Gitu loh, nggak ada masalah. Yang penting disuruh menutupi alat vitalnya, pakaian anggota badan yang ada alat vitalnya disuruh pakai kemben atau pakai kain, dibalut dengan kain. Maka nggak ada masalah, gitu loh ya. Maka saiki kon dilokno mbek Aisyah, Sayyidah Aisyah. Iki Sayyidah Aisyah ngilokno para cacak-cacak, para bapak-bapak iki. Awakmu iki sapa sing iso ngempet syahwat kaya Kanjeng Nabi? Nah, iki lho. Wa ayyukum yamliku irbahu. Ayo, kalian iso enggak menahan atau ngempet syahwat kaya dene menahannya Kanjeng Nabi terhadap syahwatnya? Ada yang bisa? Gitu. Sama nih kamu? Ya saya bisa. Alhamdulillah. Berarti kamu sudah berbuat sesuatu yang diperintah Rasulullah. Gitu loh, paham ya? Wallahu a'lam bishawab.